Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. UVuyokazi Nciweni liqanza ale Mzansi lapha eTurkey kuyothenga ibhodi lenshasha. Oh, so people have been assuming ukuthi mhlawumbe uyajola, kwenzakalani, why ahambile ugirl angekho aseTurkey. Ufakile lapha ku-Instagram athi, "2019 V, I'm fetching you." Uthi ugirl uyothenga ibhodi lenshasha lapha eTurkey, uyothi abuya, oh, simbona ugirl mhlampe sekaslender, yabo nje. So people, guys, after having kids lapha ngiyaba bafuna kutshintsha umtimba wabo mani, bawu-panel beat nyana kancane so that batokhona kuboosta maybe confidence yabo, because labanye abantu said ukuthi, guys, they don't like having imitimba lemikhulu. So kukuwe ukuthi uprefera kujima, kudietha, kunatha amaphilisi or ukuthenga umtimba, but said ukuthi ukuthenga sonke kuyabida, hence why most people don't go that route, because it's very expensive. But again, people are very happy. Like, one thing about uVuyokazi, guys, bantu bamthanda ngendlela lesimanga, bamthanda. Oh, and this proves ukuthi ugirl will never go back to the yellow house laphana eMzumbe, because ukuthi laphana lithikithi lakhona lokungena ukuthi ube ne-thick body, and if you don't have a thick body, I guess sana you're out. So please do comment what you think below down in comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. So goodbye.